Мон ноку но ӧй яратылы куас вылын нискыланы. Куке школаын ӵош дышетскись эшъёсы мукет гуртъёсысь кӧня ке иськемез ортчоно луылӥзы нуналлы быдэ, котьку паймыса учкылӥ соос шоры. Кызьы кужымзы но чиданзы тырме. Валамон, физкультура урокъёс но соос понна монэн ӵошатыса шудон кадь ортчылӥзы. Та улонысь учырен юнме ӧй кутскы программаез. Туннэ куноелэн но пыдъёсыз куасъёс борды лякиськем кадь. Со вить полэс дунне чемпион спортсмен-любительёс пӧлын. Куасэн бызьылонъя СССР-ысь спортъя мастер. Физкультурая но спортъя Удмуртиысь сӥё-дано ужась. Туннэ куное Валерий Мусалимов. Ӟечбуресь, Валерий Николаевич. Чырткемесь, ӟечбуресь. Мынам тани таӵе юанэ нырысь ик. Тӥ сыӵе куасъёсты зол яратӥськоды бере, вот тани яратоно вордӥськем Сьӧлта ёросысьтыды Ижевске куасэн лыктоно луысалды ке, кӧня лыктысалды? Куасэн, если шуом, 120 иськем, мынам бызьылэме вань 120 иськеме, со ортчи вал 6 часэн, в общем, только со мынӥм вал лыжня вылтӥ, отын лыжня ӧвӧл, шуом, сюрес вылтӥ мыноно ке, шуом, ну, 9-10 час, шуом, мыным кулэ луоз та иськемез ортчытыны. 9 час со туж ӧжыт. 9-10, ну, малпасько, 9-10 час тырмоз мыным иськемез ортчытыны. Куасэ умойгес луиз ке, шуом, малпамея, 90 часэз но мынам вань ортчытэме, шуом, Марчелонгаын сыӵе вань, Италиын сыӵе марафон мынэ. Мыным кулэ луиз одӥг иськемез ортчыны 1 минут но 1 секунд мынам средней, шуом, скоросте вал. Спорт амалъёс туж трос. Малы тӥ быръиды куасэз? Вот со зэм но герӟаськемын на 11, кызьы шуо, 11 аресын тӥ лыдӟиды книга, и вот соку синмаськиды куаслы, яке со алдасько на? 11 ар вал, шуом, мыным озьы, агае, шуом, бадӟымез агаез Николай Николаевич, со куасэз яратэ вал, со куасэн бызьылэ вал. Солэн вал книгаез, шуом, «Кому покоряется лыжня», шуом, и Галина Алексеевна Кулакова сярысь вал. Мон со книгаез, шуом, нырысетӥез, берпуметӥез но, берпуметӥез страницаез, шуом, нырысетӥез лыдӟи. Соин ик туж, шуом, яраз мыным со. Ну и вордскемын вал гуртын, малы ке шуоно, отын, шуом, пичиысен бадӟымозь котькин но куасэн ветлэ вал, малы ке шуоно, школае мыныны, шуом, сюресъёс ӧй вал, отчы куасэн ветлӥськом вал, 7 иськеме. Соин ик, шуом, куас, шуом, вирын-а, шуом, мар-а со, гуртын улӥсьёслы, шуом, вире пыриське пичи дырысен ик. Со сяна, вераны кулэ на, шуом, мыным яра вал ещё и многоборье шуиське вал со, зимнее многоборье, али со полиатлон шуиське. Мон 13 пол, шуом, республикамылэн, элькунмылэн чемпионэз вал, шуом, подряд, соин ик куатетӥ интыын вал асьме Советский Союзлэн чемпионатаз, шуом. Ну, ещё вераны кулэ на ук, 1990-тӥ арын мон нырысетӥ мастер спорта та спортъя амалэн, зимнее многоборье. Соин ик куас бордын мынам, шуом, туж липиськемын, куас мыным туж яра, али но ветлӥсько, шуом, соин ик спортъя амал, шуом, куасэн бызьылонъя мыным, шуом, туж кельше. А тӥ шуиськоды, что школае но ветлӥды куасэн, но ведь ӵемысь луэ вал озьы, вот тани гурт семья, ну, ӵемысь гурт семьяос ёрмысагес уло вал. А куас-то басьтыны быгатӥзы тӥледлы? Ну, мынам, шуом, атае малы ке но туж со выреммы, куасэн выреммылы туж умой учке вал, шуом. Малы ке шуоно, мынам сыӵе учыр, вот, тодамы лыктэ. Мынам куасэ вал, Удмуртия шуиське вал со. Но собере веразы мыным, кыӵе ке но пе клеёной, слоёной выль куасъёс кылдытӥзы. А мынам та куасэ, шуом, одӥг гинэ ар вал со куаслы. Мынам туж басьтэме потӥз выль слоёной куас, шуом, со кыӵе ке но выль эпоха, шуом, та куасэн бызьылонъя, шуом, куасэн амалъя спортлы, спортлэн амалэзъя. Соин ик мар карод, думаю, уз басьтэ, малпамея, выль куасэд, шуозы. Мон школае мыныкым, шуом, та куасэз, думаю, малпамея, чиктоно. Туж трос То озьы но, тазьы но чиктыны туртӥ, вот уг чигы со куас, туж, видимо, умой вылэм. Но гуртэ бертыкым туж секыт, но мон сое чиктӥ. Атае возьмасько, вот, шуисько, вот куасэ чигиськиз, а школае ветлоно, шуо, кыӵе тыныд, пе, куас кулэ. Вот али но вот йырам, йыр сазям вань, шуом, 12 манет со сылэ вал, слоёный куас. Мон верасько, шуо, вот со куасъёс вань, шуисько, вот сое басьтоно вал. Со, ладно, пе, басьто, мон вот соку басьтӥзы. Ну, секыт-а улӥзы, али, шуом, йырам сыӵе учыръёс уг кылды, но мар ке курисько вал, соос котьку но басьтыны турттӥзы. Ну, 12 манет дуно со. 12 манет со дуно вал, шуисько. Малы ке шуоно, со нырысетӥез, шуом, солэсь азьло куасме, кудзэ чиктӥ мон, со вал 4-а, 5-а манет гинэ. Вот соин ик. Атайды оске вал дыр тӥледлы, соин ик сыӵе дуно куас басьтӥз. Но солы малпамея, шуо, спорт, туж ик спортлы уг оскы вал, но просто, наверно, пиезлы басьтэмез потӥз, школае ветлоно куас, нискыланы но, малы ке шуоно, котькуд егитъёс, котькуд пиналъёс, шуо, куасэн ветло вал, куасэн нискылано вал. Тӥ кыкнады гинэ, да? Кык братъёс ке, куиньёс? Куинь братъёсмы вал, куинез ик мон сяна, куинез ик куасэн бызьылӥзы, и Вениамин, шуом, туж бадӟымез вал, шуом, со районэз выигрывать карылэ вал, Сьӧлта ёросэз. Николай Николаевич но, со университетын но вормылэ вылэм, шуом, пичиез тоже районэз вормылэ вал, шуом, но азьланьтыны кыӵе ке но, шуом, асьсэ спортын соос ӧз адӟе, соин ик котькудӥз аслаз удысэ пыриськизы, шуом, ужаны. Мон одӥгез гинэ, шуом, семьяысь кыӵе ке но аслэсьтым улонме герӟай именно спортэн. Тӥляд асьтэлэн кык пиосты? Мон туж, шуом, данъяськисько пиосынымы, пиосыным. Умоесь кыкез ик, бадӟымез 33 арес уже, шуом. Со, вот, и пичиез, со 93-тӥ арын, дак солы уже тоже 27 арес уже. Со бадӟымесь ини, и кыкез ик, шуом, ассэ кыӵе ке но, шуом, спортын, бадӟымез спортын реализовать карыны быгатӥз, со куинь пол вал Россиялэн чемпионэз. Со берпуметӥез, шуом, Россиялэн чемпионатаз Ижевской винтовкаез утӥз 2013-тӥ арын. Соос одӥгез но пӧяськыны уг быгато вал, со вот кыӵе ке но юан юаськод ке, со котьку но зэмос веразы вал, одӥгез но вот пӧяськыны ӧз быгатэ. Со туж кышкасько вал, думаю, секыт соослы дуннеын улыны луоз, малы ке шуоно, кыӵе ке но, шуом, кескичгес но ӧжытак луыны кулэ, малы ке но секыт улон. Соин ик, но учкисько соос шоры но, малпасько, со туж умой. Вот, кыкез ик асьсэдыз шедьтӥзы. Бадӟымез со ужаз ГИБДД-ын. Пичиез со биатлонын тренер шуыса, тренер луыса ужа, соин ик со туж яратэ. Мон солы тоже кыӵе ке но мукет интые, шуом, ӧтисько вал, малы ке шуоно, вань вал сыӵе, шуом, ӧтисьёс но, туж умой инты, уж инты но солы, шуом, дэмлало вал, но со шуиз: уг, мыным туж яра аслам уже, соин ик тренер асьмелэн республиканской спортивной школаын со тренер луыса биатлонэн ужа. Соин ик, коль ужез яра бере, мед ужалоз. Тӥляд улонады спорт сяна яратон вань-а? Мыным потэ, тӥ сыӵе ӝуась синъёсын спорт сярысь вераськоды, что мукетыз яратон та улонады вообще вот ӧз тэрысал ни. Ну, мон же по профессии историк вал, преподаватель истории, обществоведения. Соин ик мыным туж яра история но, мон котьку но, шуом, кыӵе ке но история, исторический моментъёс мыным туж интересной вал, мон трос лыдӟи, шуом. Ну, малпамея, если спортэн ке герӟа улонме вал, малпасько, историк луысал, или, может быть, юрист, мынам асме юристэн но адӟеме потэ. Со сяна, шуом, мон туж яратӥсько музыкаез, шуом, вот, куке мылкыды вань, гитараен шудӥсько, шуом, кыӵе ке но кырӟан мелодиос но гожтыны турттӥсько, шуом. Ураськин Андрей Иванычлы сётӥ вал кык кырӟан, одӥгез ӟуч, одӥгез удмурт. Но тӥ паймытӥськоды ук, кызьы озьы мылкыдды то кылдӥз кылбуръёс гожъяны, кырӟан гожъяны? Со тӥляд котьку вал тӥ бордын? Ну, куке но шуиз вал Есенин, Сергей Есенин, шуэ пе, стих пе гожтыны котькинлэн мылкыдыз куке но кылдэ, шуом, стихи писнуть, пожалуй, каждый может, со ӟуч сямен верано ке. Малпасько, тӥ но, Лена, куке но гожъяды вал, наверно, кыӵе ке но кылбуръёс. Соин ик пичи дырысен куке но, мынам тямысэтӥ классысен нырысетӥ ӟуч сямен, мон газета «Октябрь» шуиське вал Сьӧлта ёросын. Вот со газетае мон гожтӥ вал нырысетӥ кылбур, сое печатлазы. Вот, собере, куке мылкыд кылдэ, шуом, кыӵе ке но мылкыд вань ке, шуом, кыӵе ке но куректон-а, шумпотон-а, кыӵе ке но вот, кыӵе ке но мелодиос кылдӥсько, кыӵе ке но кылбур чуръёс вордӥсько. Мон соку ноку но ӧй гожъя вал, кудӥз йырам кыле, соосты куке мылкыд потэ ке, гожтӥсько, троссэ вунэтӥсько. Соин ик специально мон кыӵе ке но со кылбуръёсын но, мелодиосын но ӧй выры ноку но. А нош Андрей Иванович Ураськин со кырӟанэз, кудзэ быдэстэ, тӥлесьтыд кырӟандэ, со яратон сярысь. А кинлы сӥземын со кырӟандэ? Верано ке, шуом, пӧяськытэк вань сыӵе, шуом, адямиос, кудъёслы, конечно же, со сӥземын вал. Соин ик, ну, котькуд адямиез, шуом, адямиез азьланьтыны кулэ, шуом, яратон. Котьку но нуналэ, котьку, шуом, аре, малы ке шуоно, одӥг адями мыным шуиз, ульчае потӥськод ке, тон кинлы ке но синмаськыны кулэ, шуом. Мынӥськод-а троллейбусын, нош ик кинлы ке но синмаськыны кулэ. Куазьлы но синмаськыны кулэ, шуом, дуннелы но синмаськыны, куаслы но синмаськыны. Соин ик кыӵе ке но вот сыӵе, шуом, кыӵе ке но мылкыд кылдэм, вот, соин ик улӥськод но синмаськиськод, тӥленлы но вот синмаськисько, умой передачаез нуиськоды шуыса, соин ик. Кузпалдылы ку, кызьы синмаськиды? Маиз понна синмаськиды? Мон Бумбашын соку ужасько вал, директор спортсооружений шуиське вал, вот мынам бассейн, спортзал, лыжная база, стадион вал. Но куасэз яратӥсько вал, но время от времени, шуом, кыӵе ке но дыр вань дыръя мон тренировать карисько вал. И со Бумбаше тоже пыриз вал, медсестра, бассейнын ужа вал, ну вот сое тренировать кари мон тоже. Вот со герӟатӥз. И синмаськиды. И синмаськиды. А вот маиз кышномуртын луыны кулэ, Валерий Николаевич мед синмаськоз шуыса? Маиз одно луыны кулэ? Ну, соин кыӵе ке но, шуом, вань вал, шуом, история борды кутсконо ке, шуом, Нефертити историысь тодӥськоды вал на, со фараон Эхнатон, со ик Аменхотеп четвёртый вал, шуом, солэн вал кышноез Нефертити. Вот, фараонъёс же, соос кышнояськыны быгато вал, шуом, синмаськизы ке кинлы ке но, сое кышно басьтылӥзы, мукетызлы синмаськизы ке, мукетсэ быгатӥзы вал кышнояськыны. Но, шуом, та фараон аслаз кузпалэзлы, Нефертитилы, шуом, со ӧжыт гинэ улӥз, со яратонзэ, шуом, ӧз вошты та кышноезлы. Малы, шуом, юано ке. Малы ке шуоно, шуом, со одӥг нуналэ со кыӵе ке но, шуом, чуть взбалмошной, шуом, мукет нуналэ со Нефертити вылэм кыӵе ке но малпаськись, мукет нуналэ со пальпотӥсь, шуом, мукет, куинетӥ нуналэ со вал кыӵе ке но, ну, котькуд нуналэ со кышнояз шедьтэ вал кыӵе ке но выль, шуом, кыӵе ке но, соин ик даже али сыӵе, шуом, пословица но вань: «Черпать, чтобы не исчерпать». Соин ик соос кема, ну, кема, шуод, со 30, по-моему, 7 арес гинэ фараон Эхнатон улӥз, соин ик со яратӥз аслэсьтыз со кышнозэ. То есть тӥляд но озьы ик, тӥ вӧзысь кышномурт котькуд нунал пӧртэм луыны кулэ, паймытыны кулэ, соин ик кыӵе ке но со выль луыны кулэ. Фараонъёс сярысь но вераськон потӥз ни бере, табере мынам эшшо одӥг юан сётэме потэ. Кызьы малпаськоды, малы ӵемысь вот туала улонын уг тырмы воргорон но кышномурт куспын вот со яратонэз улон пумозь вуттыны? Со кусыпъёс кыӵе ке но дунтэмамын-а, мар-а, шуод? Ну, вот та сярысь верано ке, шуод, ини, что ӟуч пословицаос но вань, шуод, «Семья разбилась о быт», шуо. Именно со бытовой юанъёс асьмедыз кыӵе ке но улӥгес-а, шуом, мар-а, кыӵе ке зӥбо. Соин ик семьялы но, кусыпъёслы но дыр ӧжытгес кыле, шуом, котькуд адями кыӵе ке но ассэ турттэ, шуом, реализовать карыны кулэ, малы ке шуоно, семьяез но сюдоно, юоно, шуом. Ну и, шуом, тоже философской сыӵе вань дышетонъёс, шуом. Малы ке шуоно, котькуд, шуом, Иванлэн аслаз Марияез вань. Спорт доры выжоно ке, туж тросэз верало, прям шугъяськыса верало. Асьмелэн тани кужмо куасэн бызьылӥсьёс мыно кошко шуса, Удмуртиысь, асьмелэн луонлыкъёс кылдытэмын ӧвӧл-а, мар-а? Соос сыӵеесгес татын, Удмуртиын. Малы кошко? Ну, жаляса вераны кулэ, кылем арын асьмелэн вить спортсменъёсмы кошкизы, со Россиялэн сборной командаез вал. Вот, тужгес но кужмоез вал Сергей Ардашев, Денис Филимонов, вот, Ардашев со балезинской спортсмен, Филимонов со малопургинский спортсменъёсмы, соос алигес вот та арняе луизы дуннелэн чемпионэз Ардашев луиз, шуом, егит спортсменъёс пӧлын, шуом, молодёжный чемпионатын. Но эстафетаын азвесь медаль утыны быгатӥзы. Со смешанной эстафетаын. Но со сяна ещё Егор Трефилов, и Вахрушев Евгений кошкизы, Иван Селезнёв. Малы ке шуоно, зэмзэ но верано ке, шуом, соослы кыӵе ке сыӵе предложение сётӥзы Татарстанысь федерация. Ну, ӵошатыса верано ке, шуом, асьмелэн 36 миллион пала, шуом, бюджетмы асьмелэн федерациямы, асьме куасэн бызьылонъя амалмылэн. Отчы ик пыриське, шуом, госзадание Минспорт сётэ. Вот, отчы ик ЦСП, шуом, ӵошатсконъёсы ветлоны бюджет. Ӵошатыса верано ке, Татарстанын, шуом, федерацилэн, куасэн бызьылонъя федерацилэн 180 миллион манет. Спортсменъёслы кулэ и Среднегорьеын ветлыны. А Среднегорьеын ӧд ке ветлы, шуом, кыӵе ке но результатэд улӥгес луоз. Инвентарь. Инвентаред ӧвӧл ке, шуом, умой, а спортсменлы кулэ, куазь же одӥг кадь уг луы соку но. Это шуныт но, кезьыт но, средней, шуом, кыӵе ке но куазь луэ, соин ик 4, 5, 10 пар куас луыны кулэ спортсменлы. Соин ик соос утчаны кутско, шуом, кытын соослы кыӵе ке но юрттэт сётыны быгатозы. Вот именно. Вот кыӵе ке но туж ведь, шуом, сыӵе мылкыдэз уськытӥсь югдур, а нош тазьы малпаськоно ке, Удмуртия ведь данъяськыны быгатэ куасэн бызьылӥсьёсыныз. Ну, ещё раз. Котьку но озьы ведь вал. Озьы вал, малы ке шуоно, вот, Вылегжанин Максим, шуом, Тамара Тихонова, соослэн соку, ну, Тихонова сярысь верано ке, соку мукетгес дыр вал соку. Вылегжанин сярысь верано ке, со, шуом, быгатӥз ассэ возьматыны, шуом, 21, 22 аресэ со сборнойын вал, а куке сборной странаын, сборное пыриськод ке, сокын отын стипендия кыӵе ке но вань уже. А куке стипендия тыныд уг сёто, шуом, соку туж секыт, соин ик перспективной, шуом, спортсменъёс, соос утчаны кутско кыӵе ке но мукет интыосын. Берпуметӥ юан сётэме потэ. Валерий Николаевич куке но буйгатскоз-а спорт яратонэзлэсь? Яке куасэн берпуметӥ нуналозяз 98, 102, 155, 200 аресозь бызьылозь? 96 мон арес уло, мон тодӥсько. 96, мынам гожтэмын, мон малы ке но тодӥсько, 96 ар уло шуыса. Вот, мынам вань тётяе. Вот тётя Нонна шуиськом ми сое, солы туэ тырмиз 90 арес. Вот, 87 аресозь со потэ вал туж вуж куасъёсын, 87 аресозь со куасэн ветлӥз. Вот ас понназ даже центральное телевидение со сярысь возьматӥзы вал. Вот не знаю, кин ке гожтэм вылэм сюжет. Соин ик мынам оскеме потэ, шуом, берпуметӥос мед быгато вылэм куасэн ветлыны. Мон куасэн ветлонме, шуом, куштэме уг поты, и оскеме потэ, шуом, быгато та мылкыдме 96-тӥ арозь утьыны. Кытысь 96 арес-то? Не знаю, уг тодӥськы но, вот. Озьы йырады лыктэ-а? Мон тодӥсько, 96 ар уло шуыса. Ну, трос ӧз кыльы ни, 60 ар луоз вуоно аре, 36 гинэ кыле на. Ну, ӧжыт но ӧвӧл. Ну, мон малпасько, тӥ сыӵе спортэн эшъяськись адями, 96-лэсь кемалы, трослы кемагес улоды. Оскеме потэ. Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау тӥледлы тунсыко вераськон понна, туннэ нунал понна. Тӥледлы тау, Лена. Туннэ программалы сётэм дыр йылпумъяськиз. Вылез эфире потоз арня ортчыса. Озьы бере, арня ортчыса тодмато выль куноен но солэн улон сюресэныз. Ӟеч луэ.